L'océan à La Serena, Chili. Peut-être que la mer nous renvoie toujours à l'enfance. Le sable des plages où j'ai joué, en bâtissant avec mes mains des châteaux, des murailles, des colonnes, ou des créatures aussi élancées, lointaines que celles que j'ai trouvées plus tard chez Giacometti, est plus clair. Le sang de la terre est ici plus sombre. Néanmoins, de cette mer, on a envie de dire qu'elle est la même, quoique le nom qu'on lui donne sur les cartes soit en autre lorsqu'on apprend à dessiner les premières lettres. Comme si toutes les mers étaient une seule mer éternelle où les yeux veulent bâtir leur demeure de vagues qui se suivent les unes après les autres.